tere , mina olen Aire . ma tahan täna teile õpetada pesuluuletuse . selleks aga on vaja eeltööd teha . nimelt mina tegin pesuluksust krokodilli . seda on väga kerge teha . Alguses mina näiteks värvisin kõik selle rohelise osa gouache'iga . siis lasin kuivada ja siis tegin suu ja need tegin pildikaga peal . aga soovitan teha laakiga üle , sest muidu määrib see teie sõrmi ja samuti lapse sõrmi . luuletus on aga järgmine . jaanuar , veebruar , märts , aprill . meil oli kodus krokodill . krokodill tegi palju nalja , ajas lapsed toast välja . siia annabki seda krokodilli sisse panna . näiteks jaanuar , veebruar , märts , aprill on kõrval , siis meil oli kodus krokodill , tuleb lapse ette . siis järgmine rida . krokodill tegi palju nalja . võite seda kokku lahku panna . et see arendab ka sõrmetööd . ja siis viimane lause , ajas lapsed toast välja . võite minna ajada nii-öelda teisele poole . aga võite ka teha pesupulkadest lapsed , keda ta ajab nii-öelda välja . see on teie enda teha . aga loodan , et meeldis . aitäh teile !